Mae bod da croeso cynnes i chi i roedfa bore yma. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae dda cael eich cwmni chi gyda ni ar fore Sul. Emyr sy'n arwen ni yn roedfa. Ac yna, ar ôl y roedfa, cyfle ni gael panau gyda'n gilydd ac yn ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion te cwarter i 12. Cofiwch am meirion hefyd. Mae Methel yng Ngorseinon a mae Gwydion yn Llambed heddi trwy'r dydd hefyd. Diolch i'r rhai buodd yn helpu gyda'r dysgwyr bore ddo. Ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni, felly bod chi wedi anghofio, am wythnos o weddi gyda ni wedi drefnu. Bydd fwy o fanylion yn dod maes o law, ond ar amserlen yr wythnos, nos cwrdd gweddi fan hyn fel arfer am gwarter i 8, ac yna di Mercher paned o sgwrs am hardi 10 bore di Mercher, ac yna cyfle i ni gael cwrdd gweddi arall nos Iau ar-lein gyda'n gilydd. Felly ar Teams nos Iau am gwarter i 7. Gwarter i 7 nos Iau. Ac yna bore di Gwener, mae'r bore coffi fe'n fel arfer, y clybiau gyda'r plant, ac yna bore di Sadwrn am 9 o'r gloch, y cyfle ni eto gyfarfod i weddio, a hynny yn tŷ ni fan hyn yn yr Eglwys Newydd am 9 o'r gloch. Felly cofiwch am hynny hefyd. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld ebost yn sôn am y cwrdd aelodau sydd ar 4 ar 20 o Ionawr. Os chi ddim yn gallu dod, yna plis rowch gwybod i ni cyn gynted ac sydd bosib am hynny. Ond y bwriad yw cael cwrdd aelodau fan hyn 4 ar 20 i Ionawr am 3 o'r gloch y prynhawn. Mae'n amserol eto bod ni'n cofio am Castell y Mis yn y glas United Beach Missions. Mae'n dda i ni feddwl ar draeth yn ystod y geia. Felly cyfle mis, bydd tysa o United Beach Missions yn dod wythnos nesaf i drafod ac i rannu rhywfaint am y gwaith hwnnw gyda ni yn un o'r edfawon Sul nesaf. Os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen i eto fan hyn o am 5 o'r gloch. Ni'n mynd i edrych yn yr ysgol Sul oedolion ar Salm 9 gyda'r adnod diolchaf i ti, arglwydd, am holl galon a drodda feddodau, llawenhaf a gorfoleddaf yno ti, cael i thenw y goruchaf. Mae'n siŵr bod yna'n le da i ni ddechrau ar fore Sul, falle bod ni'n ffindio'n anodd diolch am bethau y bore yma, ond ni'n diolch i'r arglwydd. Ni'n llawenhau a gorfoleddu ynddo fe. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd mawl yw enw ef. Neu ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am dy holl raioni tuag ato ni. O Dduw, ni'n diolch i ti am dy rhoddion da, bod ti wedi gosod dydd i ni i osod o'r neilltu, i addoli di, i dreulio amser yn myfyrio arno ti, yn mwynhau cwmni yr eglwys. O Dduw, ni'n diolch i ti yn fwy bod hynny'n bosib oherwydd yr arglwydd Iesu Grist a'i waith achubol drosto ni. O Dduw, ni'n diolch i ti pan o'n i'n feirw mewn cymweddau, bod wedi'n caru ni gymaint i rhoi i fywyd drosto ni, i'n achub ni rag yr hyn i ni'n ei heiddi. O Dduw, ni'n gweddio heddi, ni wedi rhoi golwg newydd i ni ar y pethau hyn. Ni wedi rhoi ffresni yn ein calonau ni wrth ni wrando ar yr ysbryd a'r waith yn ein plith ni, yn cymhwyso'r gair, yn bersonol i ni. Fel bod ni'n bobl sydd nid yn unig bore yma wrth i ni ganu a gweddio a darllen a gwrando yn ein bywydau pob dydd, yn byw bywydau o ddiolchgarwch ac o lawenhau ac o fawrygu ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist.
o Dduw, gweithio felly ni'n plith ni. Mae dde bai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Nawr, wythnos diwetha oedd Sul cynta'r flwyddyn yn dyfa, ond o'n i eisiau bachu ar y cyfle i gannu cymaint o garolau a phosib tra bod amser gyda ni. Ond ni'n teimlo bach yn chwythig wedyn bod ni ddim wedi canu yr emyn hon. A felly, dwi ddim yn rhy hwyr sa'n credu. Rhif 743. Yn dy law y maif amserau. Ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Ti yw lluniwr y cyfnodau oesoedd a blynyddoedd byd. Rod y fendydd ar y flwyddyn newydd hon. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd. Ni'n mynd i ail gydio bore yma yn ein cyfres ni yn Efengyl Marc. Ni wedi cyrraedd pennod 6 erbyn hyn. Chi'n cofio yn yr penodau, yr adrannau diwetha yma, ni wedi gweld pwer yr arglwydd Iesu Grist, yr gwirthiau a'r arwyddion ryfeddol yma. Nawr ym mhenod 6, ni'n dechrau'r adran fach newydd, ac adran sy'n berthnasol iawn, yn ein addas iawn ar ddechrau blwyddyn. Ni'n gweld Iesu a'r disgyblion yn mynd nôl at ei gwaith nhw nawr, yn rhannu yr Efengyl. Felly, gadewch i ni ddarllen Marc 6 ac adnodau 1 i 13. Dyma air Duw. Aeth Iesu oddi yno, a daeth i fro ei febyd a'i ddisgyblion yn ei ganlyn. A phan ddaeth y Saboth, dechreuodd ddysgu yn y synagog. Roedd llawer yn synnu wrth wrando, ac meddent, o ble cafodd hwn y pethau hyn? A beth yw'r ddoethineb a roed i hwn? A'r fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwyddo ef. Ond nid hwn yw'r Sair, mab Mair, a brawd Iago a Joses a Judas a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni. Roedd ef yn peri tramgwydd iddynt.
Meddai Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb anrhydedd, ond yn ei fro ei hun, ac ymhlith ei geraint ac yn ei gartref. Ac ni allai wneud unrhyw wyrth yno, ond rhoi ei ddwylo ar ychydig gleifion a'i hiachau. Rhyfeddodd at ei hangrediniaeth. Yr oedd yn mynd o amgylch y pentrefi dan ddysgu. A galwodd y 12 ato, a dechrau ei hanfon allan bob yn ddau. Rhoddodd iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan. A gorchmynnodd iddynt, beidio a chymryd dim ar gyfer y daith, ond ffon yn unig. Dim bara, dim cod, dim pres yn ei gregus. Sandalau am ei traed, ond heb wisgo ail gris. Ac meddai wrthynt, lle bynnag yr ewch i mewn i di, arhoswch yno, nes y byddwch yn ymadael ar ardal. Ac os bydd unrhyw le yn gwrthod eich derbyn, a phobl yn gwrthod gwrando arnoch, ewch allan oddi yno, ac ysgydwch ymaith y llwch fydd dan eich traed yn rhybydd iddynt. Felly, eithant allan, a phrygethu ar ei bobl edifarhau. Ac yr oeddent yn bwrw allan gythreiliaid lawer, ac yn eneinio llawer o gleifion ag olew, ac yn ei hiachau. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Di'r plant eisiau dod ymlaen am munud bach. Nawr te, mae 'da fi gwestiwn i chi. Okay, mae'n gwestiwn bach anodd. Mae'n cwestiwn fi wedi gofyn i rai ohonoch chi yn y gorffennol. Os da chi unrhyw syniad, reit, pan i chi wedi tyfu lan, pan i chi'n oedolion, pan chi'n fawr, os da chi unrhyw syniad be byddwch chi'n hoffi gwneud fel gwaith, fel job? Cwpl o bobl yn meddwl. Ania, beth i ti'n meddwl? Archeolegydd. Waw. Okay. So ti eisiau mynd yn y mwd yn palu pethau lan yn chwilio am drysor a pethau hen. Okay. Archeolegydd. Beth amdano ti? Fi da'n hoffi'r gair. Okay, beth? So mae fel yn designo Dylunio stafelloedd fel interior designer neu rhywbeth fel yna. Sa'n gwybod beth hwnna chwaith. Ond okay, fancy, beth amdano ti, Caerdydd? Zookeeper neu babysitter. Gwych. So, good job. Da iawn. Becca, unrhyw syniad? Na, lot o opsiynau gen ti, Elsie? Lot o opsiynau, ie, lot o syniadau. Ond ti ddim yn siŵr. Wel, mae'n oce, mae dych chi ddigon o amser. Nawr, yn y stafell yma, mae lot o oedolion, mae lot o swyddi gwahanol gan bobl fan hyn. Mae dyn ni athrawon yma, sawl un yn dysgu, mewn ysgol neu mewn coleg. Mae dyn ni cyfreithwyr, mae dyn ni cyfieithwyr, mae dyn ni artistiaid, mae dyn ni pobl sydd yn gweithio fo'i dwylo, pobl sydd yn gweithio mewn swyddfa neu yn rhedeg busnes. Mae yna lot o bobl gyda gwaith. Ond, mae gan pob Cristion gwaith arall hefyd. Be fi'n golygu? Mae gan pob Cristion gwaith, mae gan yr eglwys gwaith mae Iesu Grist wedi roi i ni. Beth yw'r gwaith yna, chi'n meddwl? Chi'n gallu meddwl? Os ych chi'n tyfu lan i fod yn zookeeper, neu'n archeolegydd, neu'n interior designer, neu unrhyw beth fel yna, so os beth yw'ch gwaith chi, mae Iesu Grist yn rhoi gwaith arall. Be chi'n meddwl yw'r gwaith yna? Mae'n anodd. Wel, dyna ni'n mynd i feddwl am bore yma, ond y gwaith yw dweud wrth bobl eraill amdano fe. Ie?
Ni eisiau dweud wrth pobl eraill am Iesu Grist, am be mae e wedi wneud trosto ni, am y ffaith bod e wedi caru ni a wedi dod i'r byd i achub ni a marw drosto ni. Okay? So, pan chi'n tyfu lan, right, os chi'n Gristion, sy'n os beth arall yw eich gwaith chi, dyna hefyd beth i ni fod i wneud. Okay? A fel fi'n gweud, yn y bregaeth, ni'n mynd i fod yn meddwl bach am, wel, sut ni fod i wneud hwnna, a be mae hwnna yn golygu. Okay? So, fi eisiau chi wrando a trial canolbwyntio nes ymlaen hefyd. Okay? Gwych. Na i weddio, a wedyn gych chi fynd nôl i ystod lawr. O Dduw, ni yn diolch i ti bod ti yn rhoi doniau a diddordebau gwahanol i ni. A ni yn gweddio dros blant yr eglwys, y rai bach fan hyn a rai hun hefyd, wrth iddyn nhw feddwl beth i ti eisiau iddyn nhw wneud. Pa swydd neu gwaith neu sut ti eisiau defnyddio i bywyd nhw. Ond arglwydd, i ni'n diolch hefyd bod ti wedi rhoi'r gwaith mawr yna i bob Cristion. Yr comisiwn mawr yna i wneud disgyblion ac i ddweud wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn ei di helpu pob un ohono ni i wneud y gwaith yna hefyd. Helpa ni fel eglwys. O Dduw, ni'n gofyn eto dros y plant, y byddwn ni'n gwarchod nhw yn yr ysgol, yn ystod y tymor ac y flwyddyn newydd hon. Helpa nhw ym mhob peth. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Oce, wch nôl i ystod lawr. Diolch. Wel, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o Cwmpawd 2. Rhif 20. Cwmpawd 2. Deiwn ni ganu am afon mor gref. A'r ail bennill yn dweud hyn. Mwyn cyhoeddi'r efengil i'n byd, daeth Iesu pyr. Gyda'r colledig i drigo cyhyd, rhannodd ei gofid a'i cyr. Ni'n parhau yn y gwaith yna, oedd yr arglwydd Iesu Grist ei hun yn ei wneud. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganid yn gilydd. Thank you.
Gan i weddio eto efo'n gilydd. Ie, Arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy gariad di. Cariad yna oedd fel afon, gref, yn tywall allan ohono ti dy hun. Ac yn redeg trwy'r byd, yr cariad yna nath ddod ar arglwydd Iesu Grist, un plith ni. Y cariad yna nath gyrru yr arglwydd Iesu Grist o'i orsedd i ddod i'r tywyllwch ac i ddod i gyhoeddi yr efengil. Efengil gras, efengil newyddion da. Ni'n diolch fod y cariad yna wedi arwain yr arglwydd Iesu i fynd i'r groes drosto ni. Da, ni'n diolch i ti felly fod gennym ni bore yma reswm i lawenhau ac i ddiolch. Diolch fod gennym ni hefyd rhywbeth i'w gyhoeddi a'i rannu ag eraill. Arglwydd ni'n rhyfeddu dy fod ti. Nid yn unig wedi'n caru ni, rai fel ni, ond dy fod ti am ein defnyddio ni a am i ni fod yn rhan o dy waith di. Ac Arglwydd ni'n gofyn am dy help di, ar ddechrau blwyddyn. Beth bynnag yw ein gwaith neu ein cyfrifoldebau ni o ddydd i ddydd, Arglwydd. Ni'n meddwl am yr plant yn yr ysgol ac yn meddwl am gwahanol rai yn ei swyddi, neu rai falle ddim yn gweithio am wahanol resymau, neu wedi ymddeol erbyn hyn, ac eto, Dad, mae gennym ni lot o gyfrifoldebau. Mae gennym ni wahanol pethau sydd yn pwyso arno ni ac yn cymryd ein hamser a'n hymdrech ni, a ni'n gofyn am dy help di. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni yn ein gwaith. Helpa ni gyda'n teuluoedd ni. Helpa ni wrth i ni wirfoddoli mewn gwahanol lefydd neu beth bynnag arall i ni'n gwneud o ddydd i ddydd. Dad, ni'n methu gwneud dim hebddo ti. Ond Arglwydd, i ni yn gofyn hefyd am dy help ti yn y gwaith yma. Yr gwaith yma sydd yn waith tragwyddol, efo canlyniadau tragwyddol iddi. Dad, ni'n diolch bod ni wedi cael cyfleon dros y Nadolig i wahodd pobl, a ni'n diolch bod yna bobl wedi dod. Naill ai trwy'n gwahoddiadau ni, neu trwy hysbysebion gwahanol. Dad, diolch am hyn, a ni'n gweddio am ffrwyth i'r gwaith yna, ond Arglwydd, ni'n ymwybodol iawn fod yna gymaint fwy. Mwy i'w wneud, Arglwydd, mwy o bobl i'w cyrraedd, pobl sydd ar hyn o bryd yn bell oddi wrtho ti, sydd ar goll a sydd dy angen di, heb ddiw, heb obaith. Arglwydd, triggerha wrthyn nhw, ac Arglwydd helpa ni. Dad, ni'n cyffesu bod ni'n teimlo'n wan, yn teimlo'n analluog yn y pethau hyn. Ni'n aml yn gallu bod yn swil. A Dad, ni'n cyffesu hefyd, yn aml iawn, mae pob math o bethau eraill yn gallu cymryd ein sylw ni a'n hamser, a'n arian, a'n ymdrech. Arglwydd, helpa ni felly. Helpa ni fel eglwys, eleni, i wneud y gwaith rwy ti wedi i fwriadu ar ein cyfer ni. A helpa ni wneud y gwaith yna'n dda. Helpa ni wneud e mewn ffordd sy'n dy blesio di. Ac Arglwydd, a wneud i achub trwy ein ymdrechion ni os gweli di fod yn dda. Dad, ar ddechrau blwyddyn, i ni'n ymwybodol fod yna rai pethau sydd ddim yn newid. Ac Dad, ni'n ymwybodol eto o'r brwydro sydd yn cymryd lle mewn rhannau o'r byd, a'r tensiynau, a'r gwrthdaro. Arglwydd, i ni yn meddwl am yr hyn sy'n digwydd yn ei ran ar y foment.
ac yn cyflwyno rai yn y wlad honno sydd yn arbennig o werthfawr yn ein golwg ni. Ni'n gweddio ni di warchod, ni'n gofyn Arglwydd hefyd, bydde di'n dod a chyfiawnder ac y bydde goleuni yr efengil yn Llywyrchu. Ni'n gwybod fod yna dwf rhyfeddol wedi bod yn yr eglwys yn Iran. Arglwydd, gad i ni weld diwygiad, Arglwydd, gad i ni weld dy ysbryd i ar waith yn rymus iawn. Ni'n gweddio'r un peth am man eraill lle mae'n wrthdaro ac yn gofyn i ti i dostyrio os gweli di fod yn dda. Dad, yn ein plith ni, ni'n gofyn am Garedd. Arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni'r bore yma. A wneud i ddod yn agos ato ni, a nawr trwy dy air di, Arglwydd, a wneud i weithio yn ein calonau ni. Dad, clyw ein gweddi ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu y salm efo'n gilydd. Mae Rodri di cyfeirio at y salm yn barod, salm rhif 9. Diolchaf Arglwydd am dy holl ryfeddodau. Tri fy ngwrthwynebwyr oll yn ei holau. Ond am i fe fios ti yn gwbl uniawn. Eistedd ar dy orsedd fri yn farnwr cyfiawn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Trowch gyda fi i Marc pennod 6 ac adnod 1 i 13 a falle bod chi gallu gweithio allan neu synhwyro i ba gyfeiriad ni'n mynd bore yma. Y neges sy'n gen i ar ein cyfer ni yw hyn. Mae dal gennym ni waith i'w wneud. Fel eglwys, fel unigolion, mae dal gennym ni waith i'w wneud. Mae yna emyn Saesneg ti bod ar y meddwl. Sa'n nabod lot o emynau Saesneg, so dweud bach yn od. Sa'n credu bod wedi cael ei gyfieithu, falle bydd rhywun yn cywiro fi ar y diwedd. Yr emyn yw facing a task unfinished. A mae hwnna jyst i bod yng nghefn y meddwl. Ewch chi edrych amdano fe. Nes i trial roi mewn i un o'r AI pethau yma ar o cyfieithiau i'r Gymraeg. A chymod be, oedd e'n actually yn eitha ryfeddol. 2 funud, cyfieithiad Cymraeg gyda odli a phopeth, oedd e ddim cweit yn iawn ac oedd dim amser dy fi. So falle ai nôl a gawn ni rhyw fersiwn rhywbryd. Ond facing a task unfinished. Hynny yw, mae'r gwaith sy'n gennym ni i'w wneud heb ei orffen. Falle bod chi wedi gwneud adduned blwyddyn newydd a di roi lan arno fe'n barod. Wel, sdim ots am hynny. Falle bod chi fel fi yn aml yn dechrau rhyw prosiect yn y tŷ neu yn yr ardd ac yn gadael ar ei hanner. Mae hwnna'n gallu digwydd yn rwydd yn dydy. Falle fel eglwys ni'n meddwl i'n hunan, wel, ni di bod yn gweithio'n galed. Dros y Nadolig wnaethon ni gymaint o bethau a dath yna llwyth o bobl i'n gwasanaethau a felly negwen iawn i ni i just ymlacio chydig bach nawr. Cymryd i yn ysgafn. Ond na, mae dal gennym ni waith i'w wneud. Y gwaith pwysica, gwaith teyrnas ddew. A dyna fi eisiau ni feddwl am wrth i ni edrych ar yr adnodau yma gyda'n gilydd. Nawr, fi eisiau pwysleisio, mae angen bod yn glir o'r dechrau, mae be ni'n darllen amdani fan hyn, yr digwyddiad neu'r digwyddiadau yma, maen nhw yn rai arbennig. Okay? Ni mewn cyfnod bach unigryw fan hyn. Ni'n clywed am Iesu Grist yn gweinidogeithi, yn pregethu, a ni'n clywed amdano fe'n anfon allan y 12 yr apostolion cyntaf. A felly, i ni ddim just yn gallu darllen hwn a meddwl, reit, be fi fod i'n wneud nawr? Sut ydw i gallu gwneud union yr un peth? Na, ddim dyna fi'n golygu. Ond mae Iesu wedi rhoi comisiwn i'r eglwys, yn do? Mae wedi rhoi gwaith i ni. Ac fod gennym ni gyd, fel o'n i'n dweud wrth y plant, mae gennym ni gyd ein doniau gwahanol, a'n diddordebau gwahanol, a cyfrifoldebau gwahanol. Ac hyd yn oed o fewn yr eglwys, mae gennym ni cyfraniad a falle gweinidogaeth gwahanol i'w wneud. Ni ddim gyd yn mynd i fynd allan i bregethu ac yn y blaen. Ond wrth i ni edrych ar yr adran yma, a'r adnodau yma, fi'n credu bod ni yn gallu tynnu allan rai egwyddorion. Rai pethau ni'n gallu dysgu ar ddechrau blwyddyn newydd. Rai pethau ni'n gallu trial efelychu. A hefyd, rai pethau ddylse fod yn ein rhybuddio ni a'n paratoi ni ar gyfer y gwaith. Felly, 3 cwestiwn sydd dy fi bore yma. Y cwestiwn cyntaf yw hyn. Beth ddylse ni fod yn ceisio? Right? Wrth i ni fynd o gwmpas y gwaith yma nawr, gwaith y deyrnas, beth ddylse ni fod yn ceisio? Beth oedd Iesu a yr apostolion yn chwilio amdano fe ac yn gobeithio ei weld? Wel, mae yna 2 beth amlwg yn does. Ni wedi gweld nhw o'r blaen yn llyfr Marc. Edifeirwch a ffydd.
neu os chi eisiau, ffydd ac edifeirwch. Gewch chi roi nhw pa bynnag ffordd rownd chi eisiau. Maen nhw'n ddwy ochr i'r un geiniog. Chi'n gorfod cael y ddau gyda'i gilydd. Mae gwir edifeirwch wastad yn mynd gyda gwir ffydd ac gwir ffydd gyda gwir edifeirwch. Ond ni ddechrau efo edifeirwch, ni'n gweld yn dyn ni yn glir iawn yn adnod 12. Mae'r 12, yr apostolion yn cael eu hanfon allan, eithant allan a phregethu ar ei bobl edifarhau. Dyna un ffordd o grynhoi eu gwaith nhw a'i neges nhw. Ond nhw'n galw bobl i edifeirwch. Ond nhw'n rybuddio pobl bod angen iddyn nhw i newid y ffordd o'n nhw'n byw. Ond nhw'n galw am troedigaeth. I droi oddi wrth y llwybr yma sy'n arwain i ddistryw. Y llwybr yna, mae pob un ohono ni yn naturiol yn cerdded arni. Y darlun oedd yn dod i'n meddwl oedd tren. Ac i ni gyd fel trenau yn mynd ar hyd trac ac a ni'n dod i ddiwedd y llinell. The end of the line. Wal, fawr, dinistr. Dyna lle ni'n anelu. A ni methu stopio'n hunan. Yr unig gobaith sydd dyn ni yw bod ni'n gallu newid. Newid tracs, newid y llinell. Gwyro. Dyna mae Iesu a'i apostolion yn ceisio. Edifeirwch, trowch. Chi'n bell oddi wrth Dduw. Chi'n elynion i Dduw. Chi'n mynd eich ffordd eich hun. Chi'n ei crwydro. Chi'n mewn trafferthion. Chi'n mewn perygl. Edifarhewch. Ond yna, wrth gwrs, mae gyda ni ffydd. A dyna lle mae'r pwyslais wrth i ni glywed am Iesu yn mynd i Nazareth. A dyna mae Iesu'n chwilio amdano a'r disgyblion hefyd. Ffydd. Ni ddim yn troi i ffwrdd o ein pechod yn unig. Mae'n rhaid i ni ar yr un pryd fod yn troi at rhywbeth. A lle dyn ni'n troi? Wel, troi mewn ffydd at Dduw. At yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweld ein hangen, gweld ein eogrwydd, gweld yr dinistr sydd o'n blaenau ni, a troi at yr unig un sy'n gallu rhoi gobaith. Yr unig un sy'n gallu rhoi maddeiant a bywyd newydd i ni. Mae mor amlwg na gwed, mae dyna mae Iesu'n gobeithio i weld. Ffydd. Pan chi'n darllen yr Efengylau, chi'n aml iawn yn clywed am pobl yn rhyfeddu ar Iesu Grist. Okay? Wrth gwrs. Meddyliwch am y pethau mawr mae'n gwneud. Oedd pobl yn clywed, yn pregethu ac yn gweld y gwerthiau, a maen nhw'n rhyfeddu arno fe. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Dim ond tair gwaith ni'n clywed am Iesu yn rhyfeddu. Okay? Dwi Iesu ddim yn easily amazed. Dwi ddim yn easily shocked. Pryd mae'n sôn bod Iesu'n rhyfeddu? Wel, mae dyn ni ddau gyfeiriad at yr un hanes lle mae Iesu'n rhyfeddu ar ffydd canwriad. Right? Mae yna ganwriad milo Rufeinig a mae Iesu'n rhyfeddu fod efo gymaint o ffydd. A'r trydydd cyfeiriad yw'r un sydd yn ein testyn i fan hyn, adnod 6. Rhyfeddodd at ei hangrhydiniaeth. Rhyfeddodd at ei diffyg ffydd. Dyna beth sy'n rhyfeddu Iesu. Os oes ffydd gyda chi, neu os oes dim. Fel fi'n gweud, dyna sy'n nodweddu pregethu Iesu a'r disgyblion. Dyma'r gwaith maen nhw'n ei wneud. Dyma maen nhw'n ceisio. A felly, dyna ddylswn ni fod yn chwilio amdano fe hefyd. Okay, mae'n swnio mor basic, fi'n siŵr bod chi'n meddwl eich hun, wel, ni wedi clywed o'n dro o'r blaen, ond ni wedi gweld yn Marc, sawl gwaith yn barod, edifeirwch ffydd wrth gwrs. Ond dyma yw'r hanfodion, dyma yw'r basics.
Dyma'r pethau holl bwysig. Chymod, ni fel eglwys yn gallu gwneud pob math o bethau. A fe wnawn ni pob math o bethau. A bydd e'n dda i ni wneud pob math o bethau. Eleni nawr, byddwn ni'n cynnal digwyddiadau gwahanol. Boreau coffi a boreau i ddysgwyr a cyngherddau a pob math o bethau eraill. A bydden nhw'n bethau da. Bydd ni'n gallu cwrdd â phobl a dod i'w nabod nhw a cynnig bwyd a diod a chwmni does dim byd yn bod gyda'r pethau hynny. A bydd ni'n rhoi i wahanol achosion da a dim byd yn bod gyda hynny. Ni'n gallu dangos cariad Duw a trigaredd a chyfiawnder a daioni mewn pob math o ffyrdd. Ond be ddylsyn ni wir fod yn ceisio? Be ddylsyn fod yng nghanol yr hyn ni'n chwilio amdano fe ac yn gweddio amdano fe ac yn gobeithio amdano fe ym mywydau'r bobl yma? Ffydd ac edifeirwch. Edifeirwch a ffydd. Ni eisiau iddyn nhw fod yn saff. Ni eisiau iddyn nhw fod yn gynnes. Ni eisiau iddyn nhw fod yn hapus. Ni eisiau bod yn nhw bola llawn a dim anghenion felly. Wrth gwrs. Dy'r pethau yna ddim yn i'w hachub nhw. Be maen nhw angen yw gweld eu pechod nhw a gweld y gwaredwr. A mae'n iawn felly ar y pwynt yma bod fi yn oedi am foment ac yn gofyn i ni sydd yma bore yma, ydyn ni wedi profi hyn? Ydych chi yn Gristion yng ngwir ystyr y gair? Ydych chi wedi sylweddoli eich hangen chi, bod chi'n methu achub eich hun? Ysdim os pa mor dda i chi wedi trio bod, neu ysdim os pa mor dda byddwch chi wedi trio bod eleni, o fi'n mynd i newid eleni, fi'n mynd i fod yn berson da. Dy ddim yn ddigon. I ni ar y llwybr yna sy'n arwain i ddistryw. Ydych chi wedi gweld hynny? Ac ydych chi wedi gweld, mae dim ond un ateb sydd, un gobaith, un ffordd at Dduw, sef trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dewch, dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu. Na'r peth gyntaf, be ddylsyn ni fod yn ceisio? Eleni, edifeirwch a ffydd. Ail gwestiwn, beth ddylsyn ni ddisgwyl? Wrth i ni wneud y gwaith yma, wrth i ni fynd a dod i nabod pobl a'i gwahodd nhw i bethau a rannu gyda nhw ac yn y diwedd bod yn chwilio am arwyddion o edifeirwch a ffydd, pa ymateb ddylsyn ni ddisgwyl? Nawr, dyw'r ateb i'r cwestiwn yma ddim o rwydd. Achos y gwir yw, gallwn ni ddisgwyl pob math o atebion. Ac os ych chi'n Gristion, ac os ych chi dros y blynyddoedd wedi rannu'ch ffydd chi gydag eraill, mae'n bosib iawn bod chi wedi gweld pob math o atebion. Ar un llaw, wnawn ni mynd i un eithaf, right? Dylsyn ni ddim synnu pan fod pobl yn gwrthod yn llwyr. Dylsyn ni ddim synnu pan fod pobl efo dim diddordeb yn y byd. Ni'n clywed yn dyn ni, pen o'r 6 adnod 1, aeth oddi yno a daeth i fro ei febyd. Hynny yw, daeth i'r dref Nazareth, lle oedd e wedi cael ei fagu. Daeth Iesu y dyn, 30-ish mlwydd oed, i'r lle oedd e wedi bod yn toddler ac yn blentyn ac yn teenager a wedi bod yn gweithio gyda'i dad, Joseph, neu'r un oedd yn cael ei dybio i fod yn dad iddo fe, fel sair ac yna fel sair ei hunan am gyfnod. Mae'n dod i Nazareth a mae'n ychydig o anghytuno, falle bod wedi bod yn Nazareth a wedi cael ei wrthod o'r blaen, neu falle mae dyma yw'r tro cyntaf. Ta waith am hynny, mae'n dod i'w gynefin ei hun.
Mae'n dod i'r bobl oedd wedi treulio'r mwyaf o amser gyda fe, y bobl ddylse fod wedi ei adnabod e orau, a mae'n cael ei wrthod. Pam? Wel, un o'r rwystrau oedd, mewn ffordd, ond nhw'n meddwl bod nhw'n nabod e pan doedden nhw ddim. Drychwch ar adnodau 2 a 3. Roedd llawer yn synnu wrth rando a meddent, o ble cafodd hwn y pethau hyn? A beth yw'r ddoethineb a roed i hwn ar fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwy ddwyf? Onid hwn yw'r Sair, mab Mair, y brawd Ias a Judas a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni? Roedd ef yn peri tramgwydd iddynt. Mae'n ymadrodd yn Saesneg yn does. Familiarity breeds contempt. Mae hwnna'n gallu bod yn wir ar adegau, a mae ei weld yn wir fan hyn. Mae'r bobl yma yn gweld Iesu, ond dyn nhw methu gweld heibio i'r ffaith, bod nhw wedi gweld e dros y blynyddoedd, a bod e wedi gweithio fel sair, ond nhw'n meddwl bod nhw wedi gweithio fe allan, a felly dyn nhw methu derbyn yr hyn mae e yn pregethu. Mae'n rhyw eiron i mawr bore yma, ond does bod fi, fel plentyn gafodd ei fagu yn yr eglwys hon, yn pregethu ar testyn fel hyn, achos mae rhaid ni sylweddoli, mae hwn yn berygl sydd yn gwynebu chi. Bod modd gwrthod y neges oherwydd yr un sy'n cyhoeddi'r neges. Ac os yw e'n berygl i ni, a dylsyn ni fod yn ymwybodol ohono fe, yn sicr mae'n berygl i'n gwlad ni. A dweud y gwir, fi'n meddwl mae falle dyma un, os nad problem fwyaf Cymru fel cenedl. Bod ni fel gwlad wedi cael ein bendithio. Fel gwlad, i ni wedi profi cymaint o ddaioni a thregaredd Duw. Fel gwlad, mae'r efengyl wedi bod yma ymro ein mebyd. Ymhlith ein ceraint am cartref. Mae Duw wedi bod yn dda i ni. Ond erbyn heddi, mae yna llawer o bobl fel pobl Nazareth sydd yn gwrthod be maen nhw'n meddwl yw'r efengyl. Maen nhw'n gwrthod be maen nhw'n meddwl yw Cristnogaeth. Dyn nhw ddim wir falle di clywed, dyn nhw ddim wir di ystyried, ond they're throwing the baby out to the bathwater fel petai. Ni'n diolch i Dduw fod pethau fel petai nhw'n newydd. Mae yna genhedlaeth neu cenedlaethau o bobl sydd wedi gwrthod a maen nhw erbyn hyn wedi cyrraedd diwedd i bywyd nhw, a mae yna genedlaethau newydd yn codi sydd falle ddim wedi clywed y pethau hyn o gwbl, a nawr maen nhw yn rhyfeddu ac yn ymateb mewn ffydd. Diolch i Dduw am hynny. Ond dylswn ni ddim synnu dal. Hyd yn oed gyda'n teuluoedd ni, a'n ffrindiau ni, ein cymdogion, y bobl sydd agosaf ato ni, ni'n caru nhw, maen nhw'n caru ni. Falle nhw'n ni ddweud wrthyn nhw, rannu gyda nhw, a bydd dim diddordeb dyn nhw. Ond, mynd i'r pegwn arall nawr, dylswn ni ddim synnu chwaith pan mae pobl yn credu. Fi'n meddwl weithiau bod ni jyst ddim yn disgwyl i bobl i gredu o gwbl, ond fe fydd yna. Fe fydd yna rhai. Ni'n clywed ychydig am y peth fan hyn, yn dyn ni. Mae'r disgyblion yn mynd allan, ac bod e ddim yn cael ei wneud yn hollol glir, yn adnod 13, mae'r disgyblion yn bwrw allan gythreiliad lawer, ac yn eneinio llawer o gleifion ag olew, ac yn ei iachau. A mae'r pwyslais fyna ar llawer. Oedd Iesu yn Nazareth ddim wedi cael llawer o ymateb. A diffyg ffydd yna fel petai'n rwystyr i'r gwirthiau a'r arwyddion, ond mae'r disgyblion yn mynd allan a mae yna ymateb. Mewn ffordd, beth sy'n cael ei bwysleisio fan hyn yw mae gwaith Duw yw hyn. Mae yna ddirgelwch yn does.
mae yna fwy o ymateb i'r disgyblion nag sydd i Iesu. A gallwch chi ddim cael pregethwr gwell na'r arglwydd Iesu Grist, ond y pwyslais yw mae gwaith dirgel Duw yw hyn. A felly dylswn ni ddim synnu, mae yna bobl, does yna neb sydd tu hwnt i gyrraedd Duw. Does yna neb sydd tu hwnt fel petai i gael ei hachub. Falle bod yna bobl ni'n nabod a ni'n meddwl i'n hyn, nawn nhw fyth credu. Os dim ffordd i rywun fel na i ddod yn Gristion. Dyw rywun fel na ddim yn gallu cael ei hachub. Dyw rywun fel na ddim yn gallu edifarhau a cael ffydd a'i bywyd nhw'n cael ei drawsnewid. Nonsens. Nonsens. Achos gwaith Duw yw hyn. Duw holl a lluog. Bydd y disgyblion yma yn gweld dyddiau lle mae yna miloedd yn dod i gredu. Ar yr un pryd, miloedd. Ac i chi'n darllen hanes yr eglwys, ac i hyd yn oed hanes Cymru, a ni'n gweld yr un peth. Mae yna gyfnodau lle mae Duw yn gweithio, a mae yna ddegau o filoedd yn dod i gredu. Dylswn ni ddim synnu pan mae pobl yn gwrthod, dylswn ni ddim synnu pan mae yna llawer iawn yn cael ei hachub, a dylswn ni ddim synnu pan mae popeth yn y canol yn digwydd hefyd. Chi'n cofio rai penodau nôl, nathon ni weld Iesu yn dweud dameg yr heiwr, dameg am had yn cael ei hau, a tipyn o'r had yna, dim ymateb o gwbl. Ond mae peth o'r had yn dweud llwyth o ffrwyth, a mae peth o'r had yn dweud chydig bach o ffrwyth. Os ni ddim yn gweld rhyw lawer o ymateb, peidiwch roi lan, mae dal gwaith i'w wneud. Os i ni'n gweld diwygiad mawr a llwythi o bobl yn dod i gredu, cannoedd a miloedd yn dod i gredu, na ni dal ddim roi lan. Mae o na fe, lle ni stopio nawr, na. Cos mae wastad mwy. Mwy. Mae dal gwaith i'w wneud. Nawr te, wedi dweud hynny gyd. Wrth i ni fynd allan nawr, meddwl am y flwyddyn o'n blaenau, meddwl am be ni'n mynd i'w geisio a beth i ddisgwyl wrth wneud hynny. Be ddylsa ein nodweddu ni? Sut mae'r gwaith yma fod i edrych? Fi'n credu bod yna rai pethau gallwn ni gymryd o yr adnodau hynny, adnod 6 ymlaen. A fi ddim eisiau mynd yn rhy fanwl, achos fel wedes i ar y dechrau, hynny yw, mae'r cyfnod yma, digwyddiad yma, yn unigryw. Okay? Does neb yma yn apostol. Does dim un ohono ni wedi cael yr galwad uniongyrchol yna gan yr arglwydd Iesu i Grist i fynd allan fel mae'r rhain yn mynd allan. So peidiwch darllen fel yna. Ond fi yn credu, fel fi'n gweud, bod yna rai pethau syml, pethau egwyddorion, y principles basic yma ni'n gallu cymryd o fan hyn. Mae yna 5 ohonyn nhw, ond maen nhw'n bwyntio byr, okay? So peidiwch panico. 5 peth byr. Pethau dylsyn nodweddu ni fel eglwys wrth i ni'n wneud y gwaith yma eleni. Peth cyntaf, mae'n waith tîm. Okay? Mae Iesu'n anfon nhw allan, adnod 7, bob yn ddau. A mae hynny'n bwysig. Dwi ddim yn anfon nhw allan, mae 12 i nhw, dwi ddim yn anfon nhw allan ar ben ei hunan. Mae'n anfon nhw allan mewn pare. Maen nhw'n gwmni i'w gilydd, yn annog i gilydd, yn herio i gilydd. Mae Duw yn galw ni i waith tîm. Okay? Dwi ddim yn galw neb ohoni i wneud y pethau hyn ar ein pennau'n hunan. A diolch iddo fe, dwi ddim jyst i roi un arall i ni. Fan hyn, mae di roi eglwys. Mae di roi 10 o bobl. Corff. A pob aelod gyda dawn a chyfraniad i'w wneud gyda'n gilydd. Mae'n waith tîm. Ail beth, mae'n waith awdurdodol. Mae Iesu'n anfon nhw allan bob yn ddau a rhoddodd iddynt awdurdod.
Maen nhw'n cael ei amon allan gydag awdurdod. Pan mae Iesu'n rhoi'r comisiwn mawr, mae'n dweud roddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ewch gan hynny. A mae'n rhoi'r un awdurdod i ni. So, pa hawl sy'n gen i? Pa hawl sy'n gen i chi i ddweud wrth rhywun arall, mae eisiau ti edifarhau a chredu yn Iesu Grist? Wel, yno ni yn hun, stym awdurdod o gwbl. Yr unig awdurdod sy'n gennym ni yw'r awdurdod mae e'n rhoi. Mae wedi rhoi'r gwaith yma. Mae wedi rhoi'r cyfrifoldeb yma i ni, a mae eisiau ni fod yn ifydd iddo fe. Trydydd peth, mae'n waith syml. Gwaith syml. Un o'r pethau dylsyn nodweddu ni yw symlrwydd. Mae Iesu'n anfon y disgyblion allan, a mae'n dweud wrthyn nhw, peidiwch mynd a dim byd ar gyfer y daith. Ewch a ffon, ond dim bara, dim cod, dim pres neu arian. Gwisgwch sandalau, ond dim angen ail grys. Pam? Wel, ar un olwg, mae'n atgoffa nhw, chi ddim angen unrhyw gimmicks. Just ewch fel ydych chi. Ewch gyda'r neges yma. Ewch a heiwch yr had a bydd yna ffrwyth yn dod. Mewn ffordd y pwyslais felly yn dyfa fan hyn yw bod ni weithio mewn ffydd. Mewn bywydau ni fel Cristnogion fod yn rhoi syml. Ni ddim angen pethau'r byd. Ni ddim angen treulio'n amser a'n ymdrechion a gwario'n arian ni ar bethau'r byd yma. Ni ddim angen hyd yn oed ail grys. Ni ddim angen be mae'r byd yn meddwl sydd ei angen. Ni'n gallu dibynnu ar yr arglwydd i ddarparu. Ydy'n bywydau ni'n rhy gyfforddus? Os eisiau ni ail ddarganfod rhywbeth o'r bywyd syml yma, bywyd yma o ffydd, bywyd sydd yn dangos i bobl, dyma lle mae fy ngobaith i, a dyma'r unig beth sydd ei angen arna i. Pedwerydd peth am y gwaith yma. Mae'n fod yn waith hygyrch, neu accessible. Ni'n clywed yn dyn ni, adnod 10, lle bynnag yr ewch chi mewn i di, arhoswch yno nes byddwch yn ymadael ar ardal. Oedd y disgyblion fod i fynd i rwle ac aros yna. Tra bod nhw mewn pentre neu mewn tref, aros yn yr un man. Pam? Wel, fel bod pobl gallu ffeindio nhw. Ond fe? Fel bod pobl yn gwybod lle o nhw. Fel bod rhywun oedd falle wedi clywed rhywbeth o'r neges, wedi clywed rhywbeth am Iesu yn gwybod, reit, os fi eisiau gwybod mwy, dyma lle i fynd. Mae eisiau ni'n gwneud pob ymdrech felly hefyd. Bod pobl yn gwybod, reit, os oes ganddyn nhw broblemau, os oes ganddyn nhw gwestiynau, os ydyn nhw'n chwilio am atebion, os ydyn nhw eisiau gwybod mwy am Gristnogaeth, am Iesu, am nefoedd ag effern, maen nhw'n gwybod lle i ddod. Pumed peth. Yr gwaith yma fod yn waith eglur, ni fod yn glir yn yr hyn ni'n gwneud, ddim yn dwy llodrus. Ni fod yn onest gyda pobl. Ni'n clywed yn dyn ni, mae Iesu'n dweud adnod 11. Os bydd unrhyw le'n gwrthod eich derbyn, a phobl yn gwrthod gwrando arnoch, ewch allan oddi yno, ac ysgydwch ymaith y llwch fydd dan eich traed yn rhybydd iddynt. Oedd hyn yn rhywbeth oedd Iddewon yn gwneud pan o'n nhw falle di teithio allan o wlad yr addewid, teithio mewn ardaloedd oedd yn perthyn i'r cenhedloedd. Pan o'n nhw'n gadael y wlad yna, o'n nhw'n siglo'u trad nhw, siglo'r llwch. Fel arwydd, chi ddim yn perthyn i Dduw. Chi ddim wedi'ch achub. A mae Iesu'n dweud wrthyn ni bod eisiau ni fod mor eglur gydag eraill wrth i ni wneud y gwaith yma. I fod yn onest gyda nhw. Mae yna farn yn dod. Mae yna fywyd a marwolaeth. Mae yna nefoedd ac
uffern. Pan ni'n siarad y phobl am Iesu Grist, pan ni'n siarad am y Beibl, pan ni'n siarad am yr holl bethau hyn, ni ddim yn siarad am bethau ysgafn, di-nod, ni'n siarad am bethau o dragwyddol bwys. A felly mae eisiau ni rybuddio a bod yn onest. Os chi'n gwrthod hwn, chi ddim jyst yn gwrthod fi, chi'n gwrthod bywyd. Mae yna dal gwaith i'w wneud. Diolch i Dduw am yr help mae di roi dros y Nadolig, llynedd, y blynyddoedd sydd wedi bod. Mae dal gwaith i'w wneud. A dyma'r gwaith gorau yn y byd. A mewn rhai ffyrdd dyma'r gwaith caleta yn y byd. Mae'n waith sydd yn llawn breintiau a bendithion, a mae'n waith sydd hefyd yn llawn heriau a peryglon. Diolch i Dduw, ei waith yw e. Mae'n rhoi nerth i ni wneud y gwaith. A diolch i Dduw, un dydd, fe fydd y gwaith yma yn llwyddo. Mae'r arglwydd Iesu Grist trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad yn dangos i ni fod y gwaith yna wedi llwyddo'n barod. Ni jyst ddim wedi gweld eto. Daliwn ati. Gogoniant iddo fe. Amen. Amen. Wrthyn ni orffen bore yma, ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2, rhif 34, o'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd. O'r cytgan, tyrd i'n plith ni arglwydd Iesu, tywall dy ysbryd na nawr. Tyrd i'n plith ni arglwydd Iesu, tywall dy ysbryd o'r nef i lawr. Nawr ni sefyll i ganu. Edydd yn llithro i ar obaith mor
Gofyn i ti am dy ysbryd i yn awr i'n llenwi am nerth i ni, wrth i ni geisio gwneud dy waith di. Arglwydd ro bob peth sydd ei angen arno ni, ac arglwydd golgonedda dy enw mawr di. Ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.